Peunyakét haba maméh, dubna le meuramah aneuk inong gara-gara maméh haba aneuk agam. Watée peugah lé aneuk agam, "Dek, demi kamu, Dek, lautan kuseberangi, gunung akan kudaki." Rupanya tajeuet gunong bak pruet nyoe jiplueng. Dubna meuramah geutanyoe agam gara-gara aneuk inong, "Bang, kaulah segalanya, bintangku, kaulah bulanku." Macam pulan ini itu dum meuramah. Aneuk inong geuhaba nyan cit phon-phon peugah, "Dek, lôn hana kudambakan kekayaan, Dek, kecantikan akan sirna, kekayaan akan habis, Dek, akan sirna, kecantikan akan pudar, Dek, tapi adalah pengorbanan seorang wanita terhadap lôn, na nyoe nyang sangat kubutuhkan." Sabe-sabe jiulang pengorbanan-pengorbanan. Di po inong hana geuthée bak geudang, teungku, teusot jurok karena pengorbanan. Le keujadian ibeudôh po agam cru Medan ibeurangkat, meutinggai di po inong, teuh miss call teungku, imeusu lam HP, "Nomor yang Anda tuju, jangan coba-coba dihubungi karena sedang berselingkuh. Cobalah beberapa tahun lagi." Itanyoe pruet ka raya meuduek inoe teungku, teuh seupôt, lam blang na meuteumé keudroe deungon mu. Aku lagu sikrek. Tegakah kau menyiksa batinku ini? Tegakah kau membuat luka hatiku ini? Oh Tuhan, tabahkan hatiku, kuatkan iman di dadaku. Iman tayue peukong rok teusut. Ndak meudeh ka meunoe, "Oh Tuhan, kuatkan imanku dan juga kuatkan rokku." Nyan nyang tuwoe tapeugah. Meuramah gara haba maméh.